Yan na si Kuya. Yan na si Kuya. Hala, yan na si Kuya, be. Yan na si Kuya, hala. Andiyan na ang kuya mo, Jassy. Jassy, andiyan na yung kuya mo, be. Be, andiyan na yung kuya mo. Jassy. Tawag mo si Kuya. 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 Asan si Kuya? Andiyan ba si Kuya? Ha? Andiyan ba si Kuya sa unan? Ha? Tawagin mo, tawagin mo. Kuya. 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 Tawagin mo, dali. Kuya. Kuya Kevin. Kuya Kevin. Kuya Kevin, dali. Dali, Jassy. Tawag mo si Kuya Kevin. Naman si Sierra.